Naimbag nga agsapa kada kayo manen nga kakabsat dita Pilipinas ken rabii ditoy Canada ken kada kayo amin nga dumdumngeg iti daytoy nga aldaw kablaawan da kayo iti nabiyag ken man nakabalin nga nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti daytoy nga gundaway ket kayat ko nga idanon iti tunggal pamilya tunggal maysa nga agururay iti daytoy nga panagdingeg tayo manen ti sao ti Apo ti tangatang. Sapay kuma ta iti ayat ti Apo iti panangaywan ti Apo tayo iti kanayon nga panakid-addana ket marikrik na tayo kuma ti inaldaw iti panabiyag tayo kas isu ti kararag tayo ti inaldaw nga sapay kuma ta malampasan tayo daytoy nga pandemic ket agtultuloy tayo amin nga sibibiyag nga agserbi kenkuana. Kada kayo amin nga umuna nga mangkita kanyak iti atayr ko daytoy ket kayat ko nga laglagipan ken pagyamanan ti Apo iti nagapuan nga kultura ket urayan niya ti papanak saan ko nga liplipatan nga kunana ti Biblia tunggal tribo ket adda iti nagapuan tayo ket di tayo kumaikabain. Daytoy nga makita yung nga atayr ko kakabsat ket atayr mi iti kultura mi nga Ifugao ken Mountain Province. Ket daytoy nga rod nga gundaway tapno awan ti malabsan i-general ko nga igreet da kayo amin nga gagayem ken kakabsat uncle ken auntie kakaanakan gagayem pada nga ministros iti ebanghelyo kenda kayo amin nga church dignitaries and church leaders iti anyaman nga denominasyon. Ken kada kayo nga agtutubo, amma ken inna, da kayo nga senior citizen, karkaro da kayo nga adda dita sulsulinik nga nagapuan. Dita parte ti Mayuyaw, dita Faherna, dita Chongchongorhina, dita Quirino Province, di amin nga pasit ti Ifugao juan umod jo ki kablawa jo himaphod an arko ay juan amin unda di iti ama di tortoloy na kuma an ikohkohan si tao oray no nalikat atog itay kun tao chumalanan adugoni juan tao kuma malampasan jo matako tao pay laing an amin ket chog aju an amin juan senior citizen nga agururay nga agdingdingeg iti daytoy nga live nga panangikasaba tayo iti sao ti Apo ket sapay kuma tami tagtako ju pay ta itortolo ju andikan hay fungfungan si kakalalag ju hay hanaapo ju jem pufulay ju anyaman atag hay iche mataman ay teruta. But we know, anilami, juan umod, jaya hato ang kunjutikan edugwani. Ket unpungan hay idobjo, jakalalagjo metlaeng. Hati unami munyaman, hanakalalagjo nga chimi atag magatadyan. Unhay kumiaton nito, ja kun mimit jo akalalakan, kararagan mimit da kayo, nga kanayon tunggal rabi. Ket kayat kung alain dito nga gunda nga pasalamat kadagiti anak ko ta every night ket mangmangig ko nga ikarkararagan da dayto nga program tayo ikarkararagan da kayo nga auntie ken uncle da dita ket sapay kumata ti Apo an anayen na dagitihan tayo kaya nga maaramid ni Apo Dios ti mangituloy nga mga ramid ket ala kakabsat tapno awan ti malabsan greetings itinagan na Apo tayo nga Hesukristo da kayo nga auntie ken uncle dita Baguio dita Manila dita Mountain Province, amin kayo nga nakatune tatta, ken dagiti pay dumanunan dagitoy, nga kaskasaba, ikararag ko, nga iti Apo kuma, agtuloy nga agtrabaho, tapno iti kasta, agbiag tayo amin, ket awan kuma, iti maysa nga mabati inton, agpatangtang ti kampana. Alawan kakabsat, dawatik tin tayo, panagdumog amin, tapno dumawat tayo iti tulong ti Apo sakbay nga itultuloy tayo iti panag-adal tayo kadagiti nabalitukan
nga sasao iti Apo. Agdumog tayo amin, ta agkararag tayo. Man nakabalin, ken managayat nga Diyos, amami nga nainlangitan. Iti daytoy nga gundaway, mamingsan manen nga i-acknowledge mi iti kina Diyos mo iti entero nga lubong. I-acknowledge mi Apo iti saan nga ma-shutdown nga panakabalin mo. I-acknowledge mi Apo iti daytoy nga gundaway, nga awan talaga ti mabalinan mi, no awan ka iti biyag mi. I-acknowledge mi, Apo Diyos, iti imbagam iti saom. Iti John chapter 15 verse 5. Nga no awan ka, ket awan ti pulos maramidan mi. Isut gapuna nga iti daytoy nga aldaw, dawatek ama nga nasantuan. Iti special nga panagtrabaho ti man nakabalin nga espiritum. Kadagiti amin nga paset ti lubong nga dumanunan dagitoy nga kasaba ken dagitoy nga sasaom. Idawat ko kadi nga bendisyonam. Kadagiti amin nga puso, amin nga panunot, nga pagdisuan dagitoy nga bukel nga sasaom. Saan kadi Apo nga agsubliken ka nga ungaong. No diket adda ti maaramidan na. Ti tunggal pamilya, tunggal maysa, nga agdingdingeg iti daytoy nga aldaw. Ken dagiti pay dumanunan dagitoy nga sasaom, kalpasan daytoy nga oras. Agyaman kami, we acknowledge the Holy Spirit to be our highest teacher today, to convict and to convince our hearts. Tapno Apo Diyos, adda ko malugar dagiti sasaom, iti panabiyag mi. Tapno Apo, agtulnog kami iti pagayatam. Mabaliwan dayto nga biyag mi Apo, ket sumurot kami iti kayat mo nga pagbalinan mi. Ngaro Apo Diyos, dawatig ti panagtrabaho ti Espiritu Santo. Kadagiti amin nga nasyon nga dumanunan dagitoy nga sasaom. Dagiti makaawat ti Ilocano Apo, ikararag ko ti panagtrabaho. Right now Apo, in the name of Jesus. Sapay kumato umay ti panakaisalakan, umay ti revival, umay ti restoration, umay Apo Diyos iti talna, ti tunggal pamilya, nga gindingeg iti daytoy nga aldaw, especially Apo Diyos, makita mi kuma iti after this life, anya ti sumaruno nga mapasamak. Italik ko nga rod daytoy nga gundaway ngo sa renmi, ken dagiti amin nga kakabsat nga gindingeg, iti man nakabalin, nga naga ni Jesus, nga anak mo, kenapumi. Namnamain mi amin dagito yung nga kararagmi, gaputa dinawat mi dagito yung nga kararagmi, itinaga ni Jesus nga pumi. Amen. And amen. And amen. Ayaten nga kakabsat, ti daytoy nga gundaway, awisin da kayo nga isagana yo, dagiti Bibliayo, dagiti notebook yo, dagiti ballpen yo, ta ituloy tayo manen nga ag-adal ket makaluwaak ti daytoy nga week no basbasaik dagiti amin nga messages yu. Salamat kakabsat. Makapabangar ti rikna nga iti sao ti Apo ket saan nga naaladan. Uray ag shutdown dagiti companies. Nagin na dayo tayo man iti miles away. Ngem ammo tayo nga iti sao ti Apo ket saan nga ma-shutdown. Dakkel ti maaramidan na. Iti biag ti tunggal maysa nga agtalek ken mamati. Iti daytoy nga ebanghelyo nga sasao ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo ket sapay kuma. Titultuloy na nga bendisyonan ti biagyo. Karkaro da kayo nga pada. Ngay madayo iti ayaten tayo nga ili nga Pilipinas. Salamat iti panagkararagyo, iti panagtalikyo, da kayo nga kaabsat dita Saudi Arabia, dita Kuwait, ken dagiti da dumapay nga narigat iti kasta nga makimisa. Madayaw ti Apo,
Kadagiti aramiden na, iti panabiyag tayo. Ket madaydayaw ti Apo. Ta dagita kunayong 2 years nga han kayo nga nakimisa, ket at least nakangeg kayo ti sasao ti Apo. Ni Apo Diyos ti madaydayaw, iggaman tayo dagita. Nga sasao ti Apo ta dagito iti balon tayo, dagito iti pigsa tayo, nga lumaban. Kasi pahirap na pahirap tayo mga kapatid. We are on the last days. Ket saanin nga lumaka, ngem rumigat nga rumigat ti panawon. Ket kasanungay kabsat ken gayam. No awan ti deposit ti pusom. Awan ti paghugutam iti pigsa. Anya ti sumaruno nga mapasamak. Sigurado nga maawanan tayo iti namnama. Maawanan tayo ti ganas nga agbyag. Ket ag-suicide pay dagiti dadduma. Kakabsat saan ko mga maaramid dagijay. Nulaing adda oras tayo mat. Nga agparintuming ti saka tayo. Agkararag ken ni Apo Diyos. Tamu tayo met amin. Nga awan talaga ti maaramid tayo. No awan ti tulong ti ama nga tayo. So nga iti kararag ko tatay no nasiputan nyo. In quote ko iti John chapter 15 verse 5. Nga no awan ti Apo kunana. Awan pulos. Very strong word. Awan pulos ti maaramidan tayo. Kahit gaano tayo kalakas, gaano karami ang pera natin, wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa ating mga buhay. Totoo po ito. Agpayso dagitoy kakabsat ken gagayam. Sut gapo na nga ron ngano nalawag dijay nga insao ni Apo Jesus iti John 15:5. Ti aramiden tayo tatan ket bigbigen tayo. Ket patuloy tayo nga agpakumbaba. Ket patuloy tayo nga biruken isuna iti biag tayo. Tapno di kasta masarakan tayo iti tunay. Ti pudpudno nga inanama. Pudpudno nga pagapuan iti ragu ken ragsak. Awan ti sabali kakabsat. Nuhaan nga iti maitil telebisyon, may kaskasaba iti amin nga papanan tayo. Jay nagan nga Jesus. So iti dayto yung nga gundaway kakabsat. Adati maysa nga request da nga adalin tayon to kumakano de jay 666. Ngam isagsaganak pa laing digijay ta dagitakit controversial. Iso nga dagiti sumasarunon tungal daw adalin tayo di ay. Ket ti maysa nga most requested ket anya nga ta ti aramiden pastor. Taadda ti tured. Anya ti ikastak nga mang-reach out iti pamilyak. Mang-reach out iti karubak. Tay aytek isuda ngem mabainnak. Anya nga ta ti aramidek tapno maibingay kumet kuma iti sasao ti Apo kadakwada. Sunod dagijay ket saludsod iti panunod tayo, ken kayat tayo nga maamuan, awisen da kayo amin kakabsat, ta adalen tayo man, iti daytoy nga aldaw. Malam ditoy ayan mi ken agsapa dita ayeten nga ili nga Pilipinas. Daytoy the three great I am of Apostle Paul. Daytoy talo nga sekreto ni Apostol Pablo. No apay iso nakit maysa nga naturid nga mga kasaba, mga nangangaral sa salita ng Diyos. Da kayo amin nga church leaders, amin nga manusuro iti sao ti Apo, awisen da kayo nga agtun. Taadalen tayo man, tapno makatulong kuma, nga dagiti fear tayo of men. Maikat kumakit maisukat daytoy, nga turid tayo, nga mangibingay, isa sa ti Apo, anyaman tayan tayo, ken anyaman nga oras. So, iten nga kabsat, aday ti slideshow nga insaganak, kat nuwampay na isao iti da dumating list, padasan tayo nga Ilocano tapno maawatan, dagiti da mga amma, ken inna tayo nga nakatune, da kayo nga detamag core. Benisyonan da kayo ti Apo, kitain tayo daytoy kakabsat. Ti topic nga kayat ko nga pagtutungtungan tayo tatta,
the three great I am of Apostle Paul. Dayjay ngay talo nga I am kunana di sekreto ni Apostol Pablo ayaten nga kakabsat. No kunana nga I am ket agrugi kunana siyak ket kastoy ti inaramid ko, siyak ket kastoy. So kitain tayo man no anya iti anya daytoy kunada nga great I am of Apostle Paul. Wenno sekreto ni Apostle Paul. Daytoy ket tallo kakabsat nang rugi amin iti I am isu nga nalaka nga outline ninyo iti notebook yo. Ayaten nga kakabsat. At dagarod tallo nga adalan tayo, kitrugyan tayo, tapno makaado tayo. Ayaten nga kakabsat. Other scholars and expositions iti Biblia ket kunada daytoy nga topic ket maawagan nga the three great I am of Apostle Paul wenno ti sekreto ni Brother Paul or sekreto ni kapatid na Saul. Explain ko kada kayo damdama no apay nga daytoy nga tao uray maysa nga manang dakdakes maysa nga han nga maikari iti sangwanan ti Apo inusar pay laeng ni Apo Dios isuna. Ket adalin to'y pay madamdama ti first nga naga ni Pablo idi ket Paul ngem idinamati ken ni Apo Dios nasukatan jay nagan nga Paul iti Saul. Ken adalin to'y damdama anya ti kayat na sa awen ti Paul ken anya kayat na sa awen ti Saul. Okay. So dayta. Ti question nga umay ti panunot tayo ket why? No adda kada kayo dita ti gagayam ken kakabsat nga nakaranas iti nagduduma nga kapaitan ti biag. Nagduduma nga kinaranggas ti biag. Kastamot ken ni Pablo kakabsat. Kunana kakabsat iti Biblia apay nga ta in spite nga ni Pablo ket maysa nga hindi karapat-rapat, maysa nga arrogante, maysa nga sinner, maysa nga persecutor. Ayaten nga kakabsat, kitain nyo, daytoy ti kabibiyag na Apostol Pablo idi. Tinagan na idi ket Saulo. Idi hanpay nga namati tinagan na ket Saulo. Ket daytoy ti biyag na kakabsat nagrugit. Saan nga maikari? Ngem kasano nga ta nga nagbalin iso na nga apostoles ni Apo Hesukristo ken imay ti tiyempo ket isupay. Ti kaadwan ti surat na iti Biblia. Ayaten nga kakabsat nga dumdumngeg ti daytoy nga aldaw. Daytoy ti biyag na idi unworthy. Di siya karapat dapat kasi kriminal daytoy nga tao. Arrogante, makasalanan, persecutor, tagausig. Kunana ti Tagalog, karag simsimbaan. But nakaskas dao kabsat nung ti Apo ti agtrabaho. So kahanto yung maawanan tinamnama kabsat. In spite kadagijay nga kina-unworthy na, kina-arrogante na, inusar pa laing ti Apo isuna. Why God is still love Him, minahal ng Diyos. Choose Him, pinili ng Diyos. Cleanse Him, nilinis ng Diyos. At use Him, ginamit ng Diyos. So dahil kakabsat ti makita tayo and pinaburan pa'y ni Apo Diyos isuna. Ayaten nga kakabsat ken gagayam ti Apo. Ijay pakitak nga umuna nga slide. Kasjay ti kabibiyag na Apostol Pablo. Arrogante, criminal, sinner, persecutor. Ngem apay daytoy nga Dios. Ket inusar na pailang isuna. Ti umuna nga inaramid na minahal niya si Pablo. Pinili na si Pablo. Nilinis niya si Pablo. Ginamit niya si Pablo at
inangat niya si Pablo. Intag-ay na, pinaburan na. Nukitain nyo dagiti amin nga apostoles, iso na iti napaburan nga nangisurat iti 13 books of the New Testament. May sa diya nga favor, nga haan nga naaramid da Matthew, Mark, Luke, and John. So dagiti, no agsubmitar gayam ti may nga tao, iti Diyos. Ni Apo Diyos ket ayaten da ka. Ni Apo Diyos ket pilyen da ka. Amen. Ni Apo Diyos ket linisen da tayo. Amen. Ni Apo Diyos ket usaren da tayo. Ket ingato da tayo. Paburan da tayo. He will give us favor. Ayaten nga kakabsat. Sungahan tayo nga maawanan tinamnama. Ayaten nga kakabsat. Anyaman ti pinagdaanan tayo ti biyag. It's not what we start, but the way we arrive. Kuna nga ron ti daduma. Han nga dagyan nagrugyan tayo. Ngem iti kuma important tiket jay ikasta tayo nga dumanon. At least kuma happy ending ti biyag tayo. Amen. Happy ending kuma. Iti kararag tayo nga pagtungpalan tayo amin. No ada karubam, ada anak mo. Ada asawa mga kisira-sira iti biyag na. Kasla iti pinagnaan na Apostol Pablo. Saan ka nga maawanan tinamnama kabsat itatangagundaway. Nga dumdumweg ka iti sao ti Diyos. Ikararagam isuda, tinagam tiluam, ipakitam kay ni Apo Diyos. Tapno umay kumamat ti aldaw nga daytoy nga Diyos ni Pablo. Ket pilien na isuda, ayaten na isuda, linisen na isuda, usaren na isuda, ken iangat na isuda, madaydayaw ti Apo. Kastoy ti Diyos kakabsat nga pagserserbiyan tayo. Iso nga ipakita kada kayo iti background daytoy nga Pablo. Basing iti teksto tayo iti Romans chapter 1 verse 14 to 16, adda iti talo nga verse nga pag-adalan tayo tatta, ket adamit ti talo nga puntos nga maala ti tunggal verse. Adda ti maysa nga maala ti verse 14, verse 15, and verse 16. Isu nga agkopya kayo ayaten nga kakabsat. Who is Saul, soon to be Paul? Sino daytoy nga Saulo nga nagbalin nga Pablo? Daytoy nga Pablo nga dadalan tayo nga apostoles. Ket saan nga Superman, ken saan nga natnag nga anghel jay langit. May kadwa, isuna ket tao met nga nayanak iti ina, ket adamet ti earthly father na wenno ama na iti lasag. Okay? Maikatalo, he is a real man and not a lesbian. Ayaten nga kabsat, daytoy nga Pablo, ket tunay nga lalaki, ken saan nga bakla. Kayat nasawan, no kinitam nga da extension ti tiyan mo, ket lalaki ka. No kinitam nga awan extension ti tiyan mo, babae ka. Simple as that. Hantay ko mga ma-confuse. Ni Pablo, kung sino siya, isuna ket maysa nga real man. Pudno nga tao ken lalaki. Number 4. He has a good name. Ni Pablo ket adamet tinapintas nga naga na. And then identity, a home and a place. Adamet iti ID na, ken adda ti lugar nga address na. Amen. Sinupay, dagiti daduma nga maadal tayo iti daytoy nga Pablo, he is also a sinner saved by grace. Daytoy nga Pablo kakabsat no Saulo idi, ket may samet nga tao kas kada tayo, nayanak iti mother, ken adamit ti earthly father na. Daytoy nga Pablo, ket maysa nga makasalanan idi, nga naisalakan met, gapo iti grasya ni Apo Diyos. Kastamot lang kada tayo.
nagpaparehas ti dinaanan tayo ayaten nga kabsat. And then number 6, he studied. Anya, nag-eskwela isuna, ijay pagadalan ni Gamaliel. Kayat nasawan ni Pablo ket maysa nga abogado. So dayta ti 6, nga mabalin tayo nga maadal no sinno daytoy nga istoryain ti Biblia nga itinagan na ket ni Saulo nga idi pinili ni Apo Diyos isuna iti Acts chapter 9 sinukatan ti Apo tinagan na tanagbalin nga Pablo. Okay. So, damdama tayo nga maaman no anya ti ket na sa awen ti Saul ken ti Paul. Ta agin inayad tayo tapno hangaglalaok ti panunot yo. So as of now, kinilala natin kung sino itong Pablong ito. At dati 6, nga nakita tayo nga isuna ket saan nga Superman, kahit nasa awen, may nga tao kas kada tayo, ada tendency nga agbasol, saan nga fallen angel, anyapay, isuna ket may nga tao nga adamit ti mother na, ken father na, anyapay, isuna ket tunay nga lalaki, anyapay number 4, isuna ket adda ti good name na, ken adda address na. So han nga bugos. Okay? And then number 5, may samit isuna nga han nga nalintag, may nga sinner nga naisalakan met iti grasya ti Apo. Saved by the grace of God. What is grace, kakabsat? Tiket na sa awen iti grace is the unmerited favor of God. Dahil tiket na sa awen ti grace. And then, daytoy nga Pablo, tapno mamamuan tayo isuna, may sa isuna nga abogado. May sa isuna nga lawyer. Ta nag-eskwela isuna ti school ni Gamaliel. Anyapay, number 7, yan, he is a lawyer by profession. Number 8, he is a persecutor. May sa isuna nga may dadanas kadisimsimbaan, ken ikabil na dagiti Kristiyano ijay prison cell, ijay pagbaludan. Grabe pala. Daytoy nga kinadakdakes na daytoy nga Pablo idi. Daytoy Saulo idi. Number 9, isuna ket maysa, unuhan lang nga isuna nga maysa, isuna talaga iti mastermind, iti panakabatu ni Stephen, iti Acts chapter 7. Ni Stephen, ti last nga impapatay na sakbay nga tiliwen ti Apo isuna ti Acts chapter 8 and chapter 9. So narungsot na ito'y nga Pablo kakabsat. Okay. Kaya ti mesa nga pulo, nga maadal tayo no sino da ito nga Pablo, isuna ket napagasatan, gaputa abogado by profession, isuna nga rod tinang isurat iti 13. Nga libro iti Biblia, nga maawagan nga epistles, manipod iti libro ti Roma, ingana iti Book of Philemon. So Romans, Galatians, Philippians, Colossians, 1 and 2 Thessalonians, ingana iti Philemon. 13 books ti surat na daytoy nga Pablo. Now kitain tayo ti panagbaliw na ti panawin kakabsat. Dahil ti Old Testament nga biyag na, ket adamot ti kunati English nga transition. Adangay ti nagbaliwa namat. Manipod iti dayta nga kadakdakes na of his life and his story. Ni Apo iti tiniliw na isuna, pinili na isuna. Iti Saul nga nagan na nga ti kayat na sa awen ket little. Okay? Ket nasukatan iti Paul meaning big. Amen. Naka-flash iti screen nyo. From Saul means little to Paul means big. Dayta iti kayat na sawan, itinagan nga Saul, wenno Saulo, basbasit idi. Ngem idi na mati suna, sinukatan na tinagan na iti Paul, kayat na sawan, dakkel. Dakkel ti sangwanan ti Diyos, dakkel ti naaramidan na, iti sangalubungan, iti panangay kasabana, iti ebanghelyo ti Apo, kadag iti amin nga lugar. Ket madaydayaw ti Apo,
iti inaramid na. Maikadwa, from old name Saul to new name Paul. So iti Old Testament nga nagan na, ket Saul, iti New Testament nga nagan na, iti barbaro, nga nagan na iti namati, si murot kanya po Diyos, ket sinukatan na iti Saul. Okay. So, kunada, change name, change life. Oh, wow. Idi, kaya't na siguro ang talaga nga the transition ti biyag na, iso nga, nabaliwan ti biyag na, itinagan na, nabaliwan mati, life na. Nabaliwan tinagan na, ken nabaliwan ti biyag na. Madaydayaw iti apo. So, change name, change life. Adamit ti amamuk nga kakabsat nga kasjay, idi namati dakin ni Apo Diyos, binaliwan damot tinagan da. It's your option. Nga importante, nga baliwam tinagan mo, importante, mabaliwan ti biyag tayo. Can I hear any amen? So, dahita iti panagbaliw ti biyag na. Itatan kakabsat. Ipresentak kada kayo. Kakabsat, makita tayo, iti umuna nga maadal tayo nga sekreto na Apostol Pablo kunana I am obligated. Ayaten nga kakabsat ken gagayam. Dahito iti umuna nga ipakita kada kayo. Dali. Kayat ko nga basain tayo man kakabsat iti Romans chapter 1 verses 14 to 16. Daytoy iti adalan tayo nga talo nga bersikulo. Kunana ti Ilocano iti NIV translation. Adda rebrebingek kadagiti amin nga tattao, Grego man minugangan naet, dagiti addaan wenno dagiti awanan. Verse 15, isut gapuna nga aggagagarak nga mangikasaba iti naimbag nga damag kada kayumot nga adda dita Roma. Verse 16. Naan-anay ti panagtalik ko ti Banghilyo, tayso ti panakabalin ti Dios nga mangisalakan umuna kadagiti Hudyo kastamet kadagiti Hentil. Bendisyonan ko mati Dios ti panakaibasa tinasantuan nga sa una. Kakabsat, adda ti talo nga adalen tayo tatan nga sekreto ni Apostol Pablo. Number 1, masarakan ti verse 14, kunana, I am obligated. Adda ti utang ko nga baybayadak kada kayo. Anya ti kahit na sa awen ti utang. Haan nga kwarta daytoy nga utang adda ti rebbengek kada kayo nga Hudyo kastamet kada kayo nga Hentil. Kada kayo nga Greeks ken da kayo nga non-Greeks kunana, da kayo nga wise ken da kayo nga unwise, da kayo nga learn, dagiti adda adal na ken dagiti awan adal na. Dagiti educated ken dagiti non-educated. Adda ti rebbengek kunan ni Apostol Pablo nga kayat kun nga agbayad. Daytoy biyag ko ket inawat ko nga libre ken ni Apo Dios. Ket kayat ko met nga ibingay, daytoy inawat ko nga pannakaisalakan kada kayo nga Hudyo kunana, ken da kayo nga padak nga Hentil. Da kayo nga adda adal na ken dagiti awan ti adal na. Da kayo dagiti wise ken dagiti unwise kunana. Dahito iti first nga sekreto na Apostol Pablo. Nung makita tayo iti first step na ket nagrugi ti burden. Adda ti dadagsin na. Kunana ti verse 14. Adda rebbengek. Adda, I have an obligation to do. Han kumalapdan dahito nga marikriknak kunana. Adda mang tultulak tiriknak. Nga adda ti kayat ko nga ibingay kada kayo. Nga daytoy nga inawat ko nga Kristo ijay dalan ti Damascus.
Idi magnaisuna, idi malpas ng impapatay na ni Stephen kakabsat, iti Acts chapter 7. Ket agtuloy, nga mapan na kuma i-persecute dagiti kakabsat nga namati ijay Jerusalem. Ijay dalan ti Damascus ket nasabat na ni Apo Jesus. Tinumba ni Apo Diyos isuna, ket kaslaad da siksik nga napan iti matana. Ket saan nga nakakita iti talong arabi ken talong aldaw. Ket saan nga nang nangan na Apostol Pablo. Tinapasamak ijay nga tiyempo, kinatungtung ti Apo isuna. Adat ti regeneration nga nangyari ti biyag na. Ket kuna ti Apo mapan ka Ananias. Tamapan mo ikararagan daytoy nga solo. Tamanipod tatan ket pinilik metten nga agbalin nga anak ko. Kuna ni Ananias kakabsat no basahin tayo. Ti Biblia tayo ti Acts. Oy mabutingak nga mapan tamok nga daytoy nga tao ket narungsot. Kuna ti Apo ken ni Ananias mapan ka ta pinilik tatan. Saan nga makakitan na bulag? Mapan mo ikararagan tapno kumita ti matana. Ma-open ti spiritual eyes na ken physical eyes na. Duble ti napasamak. Physical healing and spiritual healing na aramid ken Apostol Pablo. Ket idinapanday iti nga Ananias. Agat atras nga umunig iti kwarto ta siyempre ammuda ti katataon daytoy nga Pablo. Idi munig ket kuna na imbaunak ti Apo iti tagtagainap nga ikararagak si kata umimbag ka. Apaman nga inaramid na di jay inkararagan na ni Pablo. Nakakitan ti mata nakaslada na ikat nga halip-hip kitalapjo ini matana. Idi kimmita isuna. Right then and there kakabsat kin gagayam. Awan pay iti daddo mga salud-saludsod. Nagdiritso nga napan iti Jerusalem ket mapan na nga dagos ikasaba iti sao ti Dios. Kahit na sawen amon daytoy nga Pablo iti law of Moses. Ngem padasin na nga i-ignore han nakayat nga mamati iti daytoy nga Kristo. Ngam idi pinili ni Apo Dios kalpasan ti talong aldaw nga han nga nangnangan, han nga nakakita ti matana, bimmangon ket nagdiritso nga napan di Jerusalem ket napan na kasaba iti sao ti Apo. Very very fast kakabsat iti naaramid ken kuana. So nga madaydayaw ti Apo no dagiti ko mapilsupo, dagiti nalalaing nga tattao no mamati ko madagijay, dakkel met ti maramidan da kasla iti inaramid na Apostol Pablo. So idinapan di Jerusalem kakabsat ket nasdaw ti tattao. Handa kayat ko mga pastriken ta kunada ni, baka umayda tayo papatayen kem kuna ni Pablo, dinggen yon tag testimonyak. Tinaaramid kanyak ti dalan ti Damasco. Pinili akong tatan iti Diyos nga man nakabalin amin. Ket may sak itan nga dalan na. So first nga sekreto na Apostol Pablo makita tayo ti verse 14 ko na. Adda ti utang ko. Adda ti rebribengek. Dayta ti verse 14. No kitain nyo ti Biblia ti Romans chapter 1. Dayta ti first nga sekreto na I am obligated. Adda iti ribribingek. So kada kayo nga dumdumag iti dayto yung aldaw. Adda kayo man dito abroad. Hinuanyaman ti ayan nyo. Tunggal may sa kada tayo adda ti obligasyon tayo. Kadagiti naganak tayo. Dagiti pamilya tayo, nga idanon tayo kumaday ito'y nga ebanghelyo, nga daytoy nga Biblia, ket addapan nakabalin na nga mang balbaliw, iti biyag, iti maysa nga tao. No lasinggo nila kay mohan ka nga madanagan kabsat, spend time on your knees, agparintoming agkararag ka, saan pa'y nga naladaw ti amin, at dapay ti maaramid ni Apo Diyos, tatay Diyos ni Pablo, isupay laing jay Diyos tayo, ingga na tatta, madaydayaw ti Apo. Binaliwan na tibiyag ni Pablo. Kat itatan may sa isunan nga natured nga mga kasaba iti ebanghelyo ti Apo. So ano minsan, panpanunutik, mayat paikit din kuma. Dagiti dakes nga tattao no mamati da. Adu ti may testimony da, adu ti may share da. Ngem dagiti tao nga naanos. Saan tayo amu ti calling ti tunggal may sa kada tayo ngem iti wonderful kuma
nga damag ket sikaken siyak kuma, ket adda tayo iti pamilya ti Dios. Agserbi ka man kas maysa nga liturgies iti simbaan, anyaman ti mabalin mo nga maaramidan ti importante. Nahan kayo man nga agpastor, nahan kayo nga agbaling nga leader, importante kuma. Ket maysa tayo nga nainayon ti pamilya ti Dios, nangawat ken Apo Jesus iti biag tayo, kas manubot ken mga isalakan tayo, dayta ti pinaka-importante. And then, dagiti ministry tayo will just follow soon. So dayta iti number 1 nga sekreto ni Apostol Pablo. Maikadwa, ipakita kada kayo ti mabiit. I-flash tayo ta makita dati mabiit. Number 2, verse 15. Dayta kakabsat. Ti second nga sekreto ni Apostol Pablo kuna na, I am ready to preach the gospel. Madaydayaw ti Apo. San lang isuna nga adda ti utang na, adda ti dadagsen na, iti verse 14. Daytoy ket indurun na isuna iti maikadwa nga sekreto natin verse 15 nga kunana, gaputa adda ti obligasyon ko, adda ti utang ko, iti kayat ko nga idanon kada kayo, itatta ko na nakasagana nga umay ng mga kasaba, iti sao ti Apo kada kayo. Unana, da kayo nga adda dita Roma, da kayo nga hentil kunana, dahil ti target na, ada target na nga papanan. Da kayo nga adults, da kayo nga youth, da kayo nga children kunana. Kayat kun nga i-reach out da kayo. Taada inawat ko nga sa sao ti Apo, nga nagpintas tinaramidan na tibiyag ko kayat kumot nga idanon, kada kayo madaydayaw ti Apo. So nga, dayta ti makita tayo nga maikadwa nga sekreto na Apostol Pablo. Saan laing nga adadadagsin na? Dayta nga number 1 nga nariknana, iso tinang durun ken kuana iti verse 15 ko na, I am ready to come. Nakasagana ak nga umay, nga may kasaba iti sa sao ti Apo kada kayo. Kumusta ngay? Adda target na. Kunana, da kayo nga adda ta Roma, umayak dita. Da kayo nga adults, da kayo nga youth ken children. Kayat ko nga adda ti kayat ko nga ibingay kada kayo. Dayta ni Apostol Pablo. That is verse 15. Basahin tayo di Biblia tayo kakabsat. Di verse 15 kunana, ket nakasagana ak nga umay, nga mga kasaba ti sao ti Apo kada kayo dita Roma. Nakasagana. Question tatta. No agsaludsud di karubam, agsaludsud di anak mo, kunana mama, anya ti ikasta nga mapantilangit, anya ti ikasta nga mangawat ken Jesus ti biag. Sapay kumata nakasagana tayo mat, nga mga ited iti konkreto nga answer, nga masapul nga haan nga jay, magapu kada tayo nga jay, magapu kuma, iti sa sao ti Diyos. Dayta, ti second secret of Apostle Paul, nakasagana isuna. Ket kayat kuman, nga mapantayo, iti maika talo nga sekreto na. First, I am obligated. Number 2, I am ready. And then number 3, I am not ashamed to share the gospel. Kunana, gaputad dati marikriknak nga obligasyon ko. Isut gapuna nga kunana nakasagana agagagarak nga umay. Adda ti eagerness kenyana, hindi pa patay-patay. Adda eagerness ken kuana. Kat kunana no umayak kunana, saan ko nga ibain ti ebanghelyo ti Apo. Kakabsat ken gagayam, ipakita kada kayo mat ti mabiit. Daytoy kakabsat. Number 3, masarakan ti verse 16 kunana. I am not ashamed of the gospel. Saan ko nga ibain daytoy nga ebanghelyo, daytoy nga Biblia. Why? Apay. Kunana, because it is the power of God.
Daytoy ket adda ti pannakabalin na. Daytoy ti pannakabalin ti Dios nga Biblia nga mangisalakan iti amin nga mamati kunana umuna dagiti Hudyo syempre ammo tayo dijay. Ken kastamit kadagiti Gentiles nga datayo nga Filipino idjay tayo nga sinumrek. Ayaten nga kakabsat. Sa Tagalog kunana di ko ikinahihiya ang salita ng Diyos. Kunana ni Apostol Pablo, hankon nga ibain daytoy nga sasao ti Apo. Madaydayaw ti Apo. No adda kada kayo dita ti agdingdingag. Nga mababain kayo nga mga igam ti Bibliayo. 2020 tatan. Ikaragan da kayo kakabsat. Tanupan panunuten tayo daytoy Mark 8. Di naka-flash isangwanan nyo. Verse 38 kunana. Ti mga ibain kanyak ken dagiti sa saok kunana. Ifoin umet hidyo. Numumfang ngacho. Ay ni pan nakabalin o an alana. So ayaten nga kakabsat. Han tayo kumanga ibain. Ni Apo Diyos nga inawat tayo. Saan tayo nga ibain daytoy Biblia nga sa sauna nga inigaman tayo. Daytoy ti kunana iti Romans 1:16 nga pannakabalin ti Diyos gamin. Daytoy nga Biblia, constitution and bylaws ni Apo Diyos nga mga salakan umuna ka dagiti Hudyo kastamit da tayo nga Gentiles wenno Filipino. Ket no iso dayta iti maaramid na di tayo kuma ibain. Madaydayaw ti Apo. Saan mo nga ikabil dita tsalekom? Han mo ikakabil dita bag mo nuen ken mabalin. Ipakitam nuen ken mabalin. Tapno matulungan kapay nga han nga mga ramid ti dakes. Ipakitam nga may sakang anak ti Diyos. It's time to show that you are one of the chosen. Stop nga mabain. Isarding tayo nga managbabain kakabsat. When it comes, ibagadang anak da ka ti ari. Dapat han ka nga mabain. But that's a privilege, that's an honor. Nga may saka nga anak ni Apo Diyos. Ket tumakder ka kuma, saan kan nga agbabain. Madaydayaw iti Apo. Madaydayaw iti Apo. Now, dayto iti sa Marina kakabsat, tapno makita yo. Dagita outline, ken aga outline. Dahito iti sekreto na Apostol Pablo, anang rugi amin iti ay. It refers to Apostle Paul. Kunana, dahito iti ora, O-R-A, na Apostol Pablo. First, adan nariknana nga obligasyon, verse 14. May kadwa, nakasagana isuna, he is ready, verse 15. Ken into numapan, verse 16, kunana, I am not ashamed. Sa anak nga mabain, nga mga kasaba iti daytoy nga ebanghelyo. Nuhan mo nga agbasa kabsat, ama ina, no kuy maanila mumfaha, hinitestimonim di mabalinan, alam. Hijay istoryam no kuno di montamo. Alam hini, enat Apo Diyos anong balbaliw ay nipetakuam. Dagita ti daddu mga ikastatayo nga han nga mga ibain. Iti daytoy nga Kristo nga inawat tayo nga daytati istoryaen ni Pablo no apay nga itibiyag na ket powerful adu tinaaramidan na because first ada obligasyon nga mariknana nga mangdurdurun ken kuana nga agaramid tina na espirituan. Ket kunana inton no daytoy nga daytoy utang nga marikiknak obligation ket idurun nak nga agagagarak nga nakasaganak nga mapan kun kunana. Ket intun no mapanak kunana verse 16. Sa anak man nga mabain. No Biblia ti pagtutungtungan kunana Apostol Pablo sa anak nga mabain. So atin nga kakabsat tapno agbalin tayo nga effective. Kada kayo amin nga friends nga dindingig tatangal daw. God bless you. Sapay kuma, tatarigagayan tayo nga agbalin nga fat. Okay? How to be effective? We need to be fat. Dita screen nyo makita yo. F stands
stands for faithful, available, and teachable tayo kuma. Tapno agbalin ka nga usable, effective ti simbaan nga yan mo. Iti anyaman nga aramidem, wala iti secular life, may saka man nga teacher, may saka man nga Sunday school teacher, may saka nga secular teacher, may saka nga elder. Kasapulan tatta nga tiyempo nga, agbalin tayo kung mga faithful, available, and teachable. Anya kahit nasa awen da ito'y available, uray naglaing ka na awan tiyempom sayang. Ada kuma tiyempo tayo, no ada Bible study available tayo kuma. No nadyusan ko mga banag ket available tayo kuma. Awan ko mga adu ti rason tayo. No Sunday mapan tayo kuma makimisa ayaten nga kakabsat. Amen. Ken teachable kahit nasa awen, hanto nga ipapilit nga kanayon nga datayo ti usto. No insan ket dumngeg tayo met kaditi anak tayo, dagiti asawa tayo, anyaman dagiti mabalin nga mangted iti advices kada tayo. Nang runa no ti Biblia ket agsao, agdingeg tayo kumaamin because this is the final authority and measure of faith. So dayta iti sekreto tapno agbalin ka nga effective tatta nga 2020, be fat, faithful, available, and teachable. And then finally, dahito iti sekreto ni Apostol Pablo, dadandani malobat kakabsat dahito'y gadgets ko. Dahito iti sekreto ni Apostol Pablo kunana, dapat ada kumadjay joy iti puso tayo, nga tumatagal. Anatikat na sa 20 joy, ada acronyms na data.